foki ʻo fakafofonga atu lea fāmili he efiafi ni. Toe ongoʻi pē kita ʻoku ʻikai te kau ʻi he meʻa ko eni. ʻO haʻu pē ke fakakakato atu. Fatongia e fānau ko ē. Mālō. Tali pē ki he ʻOtua. ʻAfio tau ʻOtua. Tali atu ki he ʻEiki. Matāpule. Matāpule ni ki he kau. ʻOna e kiʻi potungāue ko eni. ʻOmai hoa pea mo e fale. Papae ane. Kele ko eni lotu ʻoku ui pē ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Tangi he ʻOtua ki he ʻOtua, mo e tuʻutuʻuni ʻo e fale. Ke fakamonūʻia. ʻO mo e meʻa kotoa pē. Tangi he ʻOtua. Mo e fāmili mo e poupou ʻa e ngāue siasi ʻi Mataliku Sini. Ka ʻoku fakatapu atu ki he ʻEne. Ne aʻusia moʻui, ne ʻo ne soke ne ʻaho ko Sīsū. Loto pē ke fakamanatu ai pē ʻaho ni. ʻE misinale taʻu ni. ʻAho no taʻu 80, ʻo ne fāʻi te koe. Ka mā, mona ka mā, ʻi, ʻo tuʻa ka mā tuʻa siasi, ka mā kau fefine. Kotoa pē, ka mā, kau tolu kotoa pē, kau kau fataka, ʻi he efiafi ko eni, kau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, pea mo e ʻalotāmaki he pongipongi, ka he efiafi ni kuo ulo mai e laʻā, ka fakakakato ai e fatongia ʻa e efiafi ko eni. Ko e meʻa fakafiefia pē ʻetau ʻi heni. ʻI ko ena ia ʻe lilia ki he kalasi misinale ko eni. ʻOku tau fakamālō neongo e hoko mai e ngaahi faingataʻa ko eni. ʻE tau tuki mo ia, ʻe taau e māmani lahi. Tau kei maʻu ivi pē, kei fai pē fakalāngilangi ʻa e ʻOtua. Mo hotau fatongia kuo ui kitautolu ki ai ʻe he ʻEiki. ʻOku ʻi ai e fakafetaʻi mo e fakamālō ai. Efiafi ni, ʻa mo hale ai. Ko e kiʻi talanoa tuʻa pē. ʻA e tamaioʻeiki pea mo hono foha. Naʻa na fononga atu pē, ke fie mamata e kiʻi tamasiʻi ki he faʻahinga monumanu ko eni ʻoku tauhi he sū, ʻoku mahino ʻaupito pē hano fakatuʻutāmaki. Ka haʻu e kiʻi tama ko eni ʻo tuʻu hengatonu mo e loto ʻā ko ē ʻoku ʻi ai e laione. ʻA e fononga atu e ngaahi fāmili ko ē nau ʻeva pē ʻo sio ki he meʻa tatau pē. Nau ofi atu pea nau lele mo fakaʻēʻē ʻi he fuʻu feituʻu faingataʻa, ka ʻoku ʻi ai e kiʻi tamasiʻi. ʻOku taʻemalu ʻa ʻene tuʻu mo ʻene moʻui. He nau fakaofiofi atu, ʻo nau tokangaʻi ha tangata ʻoku tuʻu mei he tafaʻaki, ʻo siofi ʻa hono foha. Tā ko e meʻa eni ʻe loto lahi ai e kiʻi talavou ko eni, ko e tuʻu ʻene tamai ʻo fai hono siofi. ʻA ia ko e talanoa ko ia ʻa e tohi ʻEsela, ko e ʻalu pea mo e toe langa ʻo Selusalema. ʻI he lau mai e ngaahi kōvana, ngaahi fonua, ʻo tātānaki e houʻeiki pea nau fakalotoʻi ke nau taʻofi e langa kuo fai ʻi Selusalema. Pea nau fehuʻi kiate kinautolu, hā hono ʻuhinga ʻoku mou fai ai e ngāue. Ko e tali ʻa e mātuʻa, ko kimautolu pē naʻa mau hanga ʻo talangataʻa ki he ʻOtua pea haveki ai ʻa e temipale mo Selusalema. Ko kimautolu pē eni, mau toe loto lahi, toe langa hake e ngāue. ʻI he talanoa e folofola, ko e fanga pē fakatapu, ʻa e nofo pē ʻa Sihova ʻo siofi ʻa e mātuʻa Siu ke fakalotolahi kinautolu he ngāue lelei kuo nau toe fai. Tau fakafetaʻi, tau laumālie, ʻe noa ʻoku tau tui, hoʻo fononga, naʻe ʻikai mamaʻo he fofonga ʻo Sihova hono siofi koe he hala fononga, he ngaahi taʻu, he ngaahi faingataʻa kehekehe ʻo e moʻui. Kae fakafetaʻi he efiafi ni, kuo hokosia ho taʻu 80, fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻene ʻofa lahi. Naʻe ʻikai mamaʻo hono fofonga ʻene siofi koe he tapu kotoa. Neongo ʻa ʻemau talangataʻa ʻa e fānau, mau toe tuʻu hake pē ke fai hoʻo fakalāngilangi he ʻaho na. ʻE fānau ʻi Viliami, kae ʻumaʻā e fānau ʻi Tonga ni, kae ʻumaʻā e fānau he henga ki ʻotu muli. Te nau kau fakataha pē ke fiefia neongo ʻenau aʻu mai. Kātoa e kiʻi konga meʻatokoni vai siʻi mo vaivai, kuo fai hono teuʻi he fānau koeʻuhi pē ko e mahuʻinga ʻo e efiafi ni. Meʻa pē ʻoku fai kole ki ai tangataʻeiki. Faifai ange kuo fakaʻalofia, fakamolemole atu ko e ngataʻanga pē ia. ʻA ia mo e kakava siʻi fānau ko eni, ʻoku lilingi he efiafi. Pea mau fiefia kotoa pē ke fai pē ʻa e fatongia ʻo teuteu ki ai siʻi fānau ko eni, ko e meʻa foʻou ʻenau mātā ʻa e fatongia naʻa nau sio ai pē. Ka ko ia ʻe fakafetaʻi pē mo e fakamālō, ʻe tauange ki he ʻOtua Māfimafi, fai tāpuekina fakakakato e fatongia ʻapongipongi na. Mo e tapu kotoa pē ʻo e siasi ʻoku hanga ki he kahaʻu na. Kau fiefia pē tangataʻeiki, te lele maʻa fanongo. Naʻa ne fai pē hono tauhi e kaunanga. Naʻe ʻikai te ke fakapikopiko. Naʻa ne fai pē hono fatongia fakatauhi. Fakatupu fiefia, langa e sīpinga e moʻui. Fononga atu he moʻui ni, ke fai e ngāue ʻa e ʻEiki. Tangataʻeiki, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa moʻua siʻi fānau. Ko e kiʻi foʻi fuakava pē. Ke langolango atu pē kiate koe, kae ʻumaʻā e fatongia mo e fakapongipongi na. Mo e talamonū. Tauange ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki, maʻu ai pē. Ko e tau lea ia. Fakafetaʻi. Hangē ko e talanoa ʻa e tokotaha, ʻi he tahi ʻo Kāleli, ko e ʻEiki pē. Tauange kiate kitautolu ʻa e ʻEiki, maʻu ai pē. Leveleva e malanga. Sīsū ē, ko koe pē ʻeku mataʻikoloa. ʻIkai haʻaku sio kehe. Ka maʻu koe, ko e maʻu kotoa. ʻOku fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he Faifekau. Tapu ki he setuata. Kae ʻumaʻā e setuata mālōlō. Fakatapu ki he faifekau ʻo e Siasi Tonga. Fai fatongia maʻaku he ʻaho ko eni. ʻOku ou lahi atu. Faifekau, tuku ho tuʻunga. Hangē pē ko e hifo ko ē naʻe fai. Fufulu taʻe kau ako. Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki he houa ko eni. ʻOfa feitaulalo laku noa ʻoku ke fai. Fakamālō lahi foki eni ʻi he ngāue lahi kuo fai he ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ko e makatuʻunga ia ʻia toe hai mo toe hai. Makatuʻunga pē hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fai ʻa ʻetau līʻoa mo ʻetau foaki ʻi he ʻaho ko eni. Tau fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne toe ʻomi ha ivi lahi. Faifekau mo e ngāue lahi kuo ne fai he potungāue ko eni. Kae ʻumaʻā siʻi siasi kotoa, ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu he efiafi ko eni. He ngāue lahi kuo mou fai, makatuʻunga ʻikai ke he ʻuhinga ki ha tangata ka ko e ʻuhinga pē ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIo, moʻoni pē ʻa e Saame ko ē ʻa Tēvita, 51. Ke ke meesi ʻiate au ʻe ʻOtua he ko hotau ʻangahala ʻofa. Tāmateʻi ʻeku ngaahi angahala ke hoa mo e lahi hoʻo ʻaloʻofa. He ka ne ʻikai ʻene meesi, tau fakafetaʻi ai he houa ko eni mo e ʻaho fakakoloa. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu he efiafi ko eni. Moutolu kotoa pē kuo mou lava meʻa mai he efiafi ko eni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOku ou ʻofa atu. Mālō. Tā, tā, tā. Ke ifo ʻi ʻilo e faifekau. Mālō. Fakatapu ki he fāmili ko eni ʻo e siasi, fāmili. ʻUhinga ʻi he siasi. Manatu e lea ʻa e ʻEiki ki he pulu vaʻe. Kosipeli ʻo Luke tohi. Tā, tā e fasi. Tā, Melissa. Mālō, mālō, Musivao. Fakafetaʻi. Mālō, mālō, Lea. Nofo ai e fakakaukau e kau ako, sivi ai ʻenau moʻui. ʻAlu e tangata pē, pē tangata kau ako, pē tangata. Foki mai ke fai ai. Hangē ko Hangē ko utu ai pē, kau ia e kau ako. Kai koa, ʻe taki ʻanautolu. Ka ko e ngaahi ʻaho ʻo e nau taha momo, nau ō. ʻE kaki ko e pulemu, nau ō mai ena ki tuʻu me kau ako, nau ʻalu ki te. Ko e nau ʻalu ko ē ki ai ʻo tau. Tau atu, tau pū ki muʻa. ʻAi pē toko ko e haʻu ʻa Tītū, ko e haʻu ʻa Tītū. Ko e taha ia, toko matafa, ko e taha ia. Fakakaukau ia ē. ʻAfio ʻi kehe ʻo e Tītū ia, ko e kau meʻa ko ē naʻe fai. Muʻa mai leva kau ako naʻa tau maau e meʻa. Ko ʻetau fakakaukau. Tama pē haʻu ʻetau kau. Haʻu ʻa Tītū, ko e Ui atu hono teunga, toʻo e tauʻelinga, ʻosi langa atu ki he vai, ʻo ʻapai. Ua ko e vai, ko e ʻalu ko e tauʻelinga. Kai pa ia. Kapau ke he ʻosi kū ko mai. Mai mai au te kita. Tau ma. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu heni ki he faifekau. ʻAtu heni fakatapu kia ʻElenoa. Fakatapu atu heni ki he setuata lahi, kaeʻumaʻā e setuata mālōlō. ʻOatu foki heni e fakatapu mavahe, ka ko e ʻi ai Sāne. ʻE fakatapu atu kiate koe Muna. Fakatapu atu heni ki he fānau ʻa ʻElenoa, mo siʻi kāinga kotoa pē, ki he efiafi ko ē. ʻIkai ke ʻi ai ha kaveinga lea ia ke lea ai faifekau. Tuʻu pē eni ia ʻi he māfana. Mālō. Pea mo e loto fiefia. ʻOatu heni ʻeku fakamālō ki he kulupu ʻa e Fetuʻu ʻAho. Mālō. Ko e ʻaho eni naʻa tau fakaʻamua, ka naʻe toka pē ʻetau ʻamanaki. Ka ʻi heʻetau aʻusia e efiafi ko eni, tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua ʻi he fakaʻinasi ʻaki kitautolu ʻa e ʻofa ki he efiafi ko eni. Ko e lea pē ki he efiafi ko eni ki heʻeku aʻusia ʻa e ʻaho ʻaneafi, pea mo ʻeku fanongo ko eni faifekau ʻi he ngaahi fetalanoaʻaki ko eni. Pea naʻe hangē kiate au ʻoku ou meimei loto siʻi. Ka ʻi heʻeku aʻusia ʻa e ʻaho ni, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻi heʻene fakaʻinasi ʻaki ʻa e moʻui, pea u aʻusia ai ʻa e efiafi fakakoloa ko ē. Mālō. ʻOfa lahi atu kiate koe, ʻElenoa Filimone. Mālō. ʻI hoʻo aʻusia ʻo taʻu 80. Mālō. Mālō. Ka tauange pē ke toe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoatu ha sino moʻui lelei kiate koe. Ke ke toe aʻusia pē ha taʻu pehē ni ʻi he taʻu foʻou. Mālō. Ka ʻoku ou fakamālō atu. Kalasi ʻa e Fetuʻu ʻAho. Mālō muʻa e fua fatongia. Mālō e fakahounga. Tau aʻusia ai ʻa e efiafi fakakoloa ko ē. Mālō. Ka tauange pē ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo toe foaki atu mo fakafonu atu hoʻomou ʻaiʻanga meʻa. He ko e toʻo mei he kato ʻa e kau masiva. Ka ʻoku ou fiefia lahi ʻi he efiafi ko eni. Mālō atu kiate koe faifekau. Mālō lotu. Mālō. Pea ʻoku ou fiefia lahi ai ʻi he efiafi ko eni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kau mēmipa ʻo e Fetuʻu ʻAho. Mālō muʻa e fakahounga. Fakafetaʻi e ngāue kuo tau aʻusia ʻi he efiafi ko eni. ʻOfa lahi atu ki he fāmili ʻo ʻElenoa mo siʻi kāinga ʻofa kotoa pē ʻi he efiafi ni. Mālō, ko siʻi lea pē ia tuʻa ʻofa atu. Mālō, mālō siʻi lea. ʻOleva. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu ngaahi talaʻofa kotoa pē naʻe kamata ʻaki e kātoanga ʻo e efiafi ko eni. Mālō. Pea tā mo e fili motuʻatua ko eni. Fai pē ha māfana. He ʻuhinga ko e ʻaho kamata ʻo e Mālō. Fakatulou atu. Tangataʻeiki faifekau, tangataʻeiki hono hoa. Tapu ki he taʻahine ʻoku ʻoʻona e ʻaho. Taʻahine ʻElenoa Vaitongi Filimone, meʻa ʻi he lele, mau fotu fai e efiafi ko eni. He ʻuhinga ko e kiʻi tehina ko eni ko Hakisiu, pea mo e ongo kiʻi ʻuhiki ko eni ko ʻAna Kahealeilangi. Pehē kia ʻElenoa Vaitongi Junior. Fakaaʻu mai pē hona ʻofa kiate koe, koeʻuhi ko e tauhi ʻofa ʻa e Tamai Hēvani kuo ne fai maʻau ke aʻusia ai ʻa e taʻu lahi, 80 taʻu mālō hoʻo moʻui. Ka ko e fakakoloa ia ʻo e efiafi ko eni. Hangē pē ko e ngaahi talanoa melie ko ʻetau fanongo he efiafi ni, lava e tuku moʻui. Pea kātoangaʻi pea mo e tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai pea mo hoʻo moʻui. Pea ʻoku pehē ʻa e lele he efiafi ko eni. Mou kātaki fakamolemole naʻa ngaahi fakalōloa. Kiʻi fatongia tuʻa ʻo e efiafi ko eni. Ka fiefia pē ʻaʻana kia Leilani pea mo ʻElenoa Filimoni Junior ke na fai pē ha kiʻi tauʻolunga. Fakaholo ʻilo efiafi ko eni. Ka kimuʻa ia ʻoku ou kole pē ke meʻa pē muʻa hoʻo meʻaʻanga kae lava ʻa e ongo kiʻi ʻuhiki ko eni. ʻOatu ʻena kiʻi tekiteki ke fai ʻa e talanoa. ʻO ia, kiʻi ipu kofi. Mālō. Fakalāngilangi. Mālō. Kiʻi fakalaunoa kuku, ko e kiʻi ia ko e taʻahine ʻo e ʻaho. Taʻahine ko ʻElenoa Vaitomu Filimone. Mālō. PJ, kātaki pē ka ke taʻe mai mo ha kiʻi fasi miniti pē taha koloa pē ke fai ha kiʻi fakalaunoa ʻo e kiʻi tamaiki ko eni, mālō. Kui ʻofa ko eni. Mālō, siʻi fakalāngilangi. Ui, ui, ko fē kau meʻa lea. Ui, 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 ui. ʻA ia ko te lava ʻo Lava. ʻOua. Mālō. Hoku ʻofaʻanga, he te vauha. Meʻa fakalotokovi mo. Matou tuʻu fakatulou atu pē, pea ko e tala kakato e ʻaho. Pea tā mo ke faingamālie ko eni ke totongi e faʻu e ko eni. Fakamālō e siasi ne fai ʻi he kātoanga tuʻumou e ʻaho ni. Pea meʻa pē ki ʻolunga, ke tali e fehuʻi ko eni fai mai ko eni kiate au ʻanenai. Mafu Tautu. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e tau ko fai mai e faʻē. ʻA e fāmili pea mo e siasi. ʻE aʻusia ai ʻa e ʻaho fakakoloa. Neongo ne ʻosi hokosia e ʻaho ka fai hano fakamanatu fakataha pea mo e kātoanga e fefine. Pea ʻalu ange ʻa mo, ʻo fakaafeʻi e motuʻa ni ke u lele mai ki he kiʻi fatongia ko ē. Toki ʻilo pē kuo aʻu mai ki heni tā ko e fatongia ni ʻoku maʻu hangatonu. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku mou tāpuhā. Pea ʻumiʻumi noa. Fakataha mo ia ʻoku vakai mai ki heʻeku faʻē. Motuʻa ʻeku faʻē naʻe ʻikai faifekau siasi ʻo Tonga. Fekau mai ki he tēpile he efiafi ni. Ka ko e ʻikai hano muka e loto siʻi. ʻIkai hano muka e ilifia. Ka toki mahino kiate au he efiafi ni. Tā ko e ʻofaʻanga ia ʻo ʻElenoa. Ko e ʻuhinga ia siʻene fekau mai he efiafi ni. Tēvita, fakaʻapaʻapa atu pea mo e lakanga kuo ʻofa lahi ʻaki ʻene koe. Mai tuʻu he tafaʻaki ʻo mohu he fatongia ʻo e efiafi ni. Tau kaungā talamonū ai ki he faʻē ko ē. Toe pē kalasi ʻe taha ke u aʻu ki ai. ʻE kātoanga tuʻumou ʻi he taʻu ni. Ko e fā ʻaki eni pea toe pē taha. ʻOku ou fiefia he kātoanga e fefine. Ko e foʻi taimi naʻe falala e siasi ki he motuʻa ni ke hoko ko e sētuata e siasi. Naʻa ku ofongi e fakakaukau ko eni ke laka e falelotu e siasi. Fakafetaʻi naʻe tuʻu e sētuata mālōlō kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki. ʻO fakahoko e vīsone ngāue ko ia. Pea hangē ko ia kuo tuʻu he ʻaho ni. Fuofua kalasi misinale pē naʻa ku aʻu ki ai. Naʻa ku fofua ange vīsone foʻou ko eni taha. Ke tau langa ʻa e holo e siasi. Ka naʻe mataʻifika naʻa ku fakakaukau ki ai. Ke kātoanga tuʻumou ʻi he taʻu tau hanga ki ai. ʻO kapau ʻe toe falala ʻa e sētuata mālōlō kae ʻumaʻā e kāinga. Ke motuʻa ni, ke fatongia. Naʻa ku pehē loto pē. Kapau ʻe aʻu e kātoanga tuʻumou ia ʻe sea kae ʻumaʻā ʻa e kalasi ʻaho fetuʻu ʻaho. Ki he 25,000, ke tau hiki ki he ua kilu ʻe tau. Ka ko e ʻuhinga kātoanga e fefine. Ko e mataʻifika naʻa ku fakakaukau ki ai ki he kātoanga tuʻumou ʻi he taʻu foʻou. Ka tau ka maʻu ha paʻanga ʻe taha kilu, feʻunga ia kamata ʻaki. Sio ta mālōlō ko e anga pē fakakaukau. Kau mai sio ki he ngaahi fatongia. He fononga kuo tau fai. Kau mai finangalo lelei ʻa Tupou, ke tau ōmi ʻo fokoutua, tauhi lotu, he kelekele ʻeiki ko ē. ʻAneafi ʻoku ou foki mai mei he ngāue, mahino kiate au ʻoku ʻosi hoko mai faingataʻa ʻo e Kōviti-19 ki he kona. ʻOku ou lele mai he hala, ʻoku ou sio ki he kakai, manganga honau loto ʻo hūfanga he fakataha. ʻA ʻo tau koa pea mau foki mai pea tamai ʻoku ta ʻalu ʻo kumi haʻatau shopping ki he Kōviti-19. ʻIkai ke u lea ka u lele mai pea u aʻu mai ki ʻapi. Pea fakakakato ʻeku kātoanga mamae ʻoku lahi. Naʻa ku talaange ki he kalasi ʻaho ni. ʻOku kei lahi pē ʻa Sihova ia he mahaki fakaʻauha ʻoku tau teteki ni he ʻaho. Ko ʻetau manavahē, ko e ʻikai ke tau falala ki he ʻOtua ʻoku tau tauhi. ʻOtua ia naʻe fakatokangaʻi ki ai kitautolu ʻe he faifekau he efiafi ni, ʻa e ʻOtua ʻo Sēkope. Ko e ʻOtua ia ʻo ʻIsileli, ko e ʻOtua ia ʻo e kakai ʻoku loto lahi ke fefaʻuhi mo e ʻOtua he taimi ʻo e faingataʻa. Mahino foki e fokotuʻutuʻu ʻe fai e maʻu meʻatokoni ʻapongipongi. Pea tā ange faifekau kiate au ʻo fakahoko ange ʻa e teu ʻo e press conference ʻa e Palēmia. Naʻe ʻosi tau ki hoku loto ʻa e ʻuhinga ʻoku teu ke fai ʻa e lea ko ē. Pea u foki mai ʻo aʻu mai ki ʻapi, pea u aʻu mai ki he faifekau ma talanoa. Pea mahino kiate au ʻa e meʻa ʻoku toka ki ai ʻa e loto ʻo e tangataʻeiki faifekau. Pea u tala faifekau, mālō ʻaupito ʻemau fai. Tuku ke u foki ke u talanoa ki he tokoni setuata ki he fatongia. Kau fiu e feinga ke maʻu e tokoni setuata pea u ka neu. Afe ange fāmili ʻo ʻeke fatongia ki ʻapongipongi. Pea u toʻo ange ʻeku telefoni he peesi ʻa e siasi ʻo tala ai e tuʻutuʻuni. Ko ʻetau fatongia ki ʻapongipongi ʻe kaniseli ʻemau meʻatokoni. Ko ia ai ka ʻoku ʻi ai haʻo kiʻi tokonaki naʻe teu ke fakakakato ʻaki ho kātoanga pea mo e ʻOtua, tuku ia ke tauhi ʻaki ho fāmili. Ko e kātoanga ʻoku mahuʻinga taha, ho loto pea mo ho laumālie. Ke hangamālie ki hotau ʻOtua. Kalasi ʻa e Fetuʻu ʻAho. Naʻa ku moʻu tafuʻu ko e ke mou ʻai au ke hiki e fika naʻa ku fakakaukau. Ka ʻoku ou fakamālō atu he kātoanga lahi ʻo e Fetuʻu. Ka tau ka hoko ke tau foʻou, pea ʻomi e fatongia ni ke u toe hoko atu. Ke tau misinale he kuata kotoa pē. Ke fakakakato e langa. Fakamanatu ʻaki ʻa e fineʻeiki kae ʻumaʻā e tangataʻeiki. Ke tau ʻilo ke anga fononga. Pea hangē ko e lea māfana kuo fai he tangataʻeiki he efiafi ni. ʻA e fakamanatu naʻe fai heʻene fānau, koeʻuhi ko e langa e falelotu. ʻOku ou fakaʻamu ke pehē haʻatau fokotuʻu ha makamaile he ngāueʻanga pea mo e fononga ʻoku tau fai he māmani ko eni. Ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e kātoanga kāfakafa ʻoku fai ʻa. Pea neongo ʻoku teʻeki ke kakato e ngaahi kalasi, ka ʻoku ou fokotuʻu atu e vīsone ngāue. Tau fakakaukau ki ai. Kae hulu hake ʻetau lotu ki ai mo ʻetau falala ki hotau ʻOtua. ʻOku lahi ange ʻa Sihova, ʻa e ʻOtua ʻo Sēkope. He mahaki fakaʻauha ʻoku teki ki ai ʻa Tonga ia. ʻOfa lahi atu Mafi Toutu. ʻOfa atu ʻElenoa. ʻOfa atu ki he faifekau, kae ʻumaʻā e siasi. Ko e fāmili. Toe lahi pē meʻa ʻoku ou fie lea ki ai. ʻOku ou sio ʻoku hanga mai ʻo hoa kiate au. He ʻoku ou ʻilo pē ʻoku tamai ki fē. ʻOku ʻikai ngata ia he ʻaho ni, haʻaku toe ʻalu ʻo lea ha kātoa mai sisi, ʻoku sio fiepoto mai kiate au. Kae kehe ko e fakahua pē. Ka ʻoku ou fiefia ʻa e motuʻa ni he kātoanga ʻo e fefine. Ka mai fakaʻilonga e ʻaho ko eni. Hangē pē ko e fakamālō naʻa ku fai ʻe Lenoa, ʻoku ou fakamālō atu hoʻomou fie afe ke tau tauhi lotu he kelekele ʻo e efiafi. Kātoa fatongia e efiafi ni, ʻoku ʻikai hoa pea mo hoʻo fakakaukau pea mo hoʻo vakai, ko e hūfanga atu he lotu. Ka ko e hā ha kiʻi lelei ʻoku ke fakatokangaʻi he motuʻa ni, fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Ko e lahi kiate kimoutolu kotoa pē. Lele mai malanga. Fakamolemole atu. Fakatapu ē ʻoku fai ki he setuata. Kāinga lotu ko eni. Ka mo au ke fai atu. Nounou. Lahi ka ia. Kau kake, kau kake. Tuku pē mei. Nau ʻā pē mei mo te te. Te te o kila ni mo te lau te te o. ʻAi te mau kila te. Pea ʻai mo e ngaahi meʻa. Tā mai ki tamasiʻi lahi. Au ʻave au ki ʻAtele, ke ʻalu sio e meʻa tamai. ʻE toko tolu, fakamoʻopuna toko tolu mai. Pehē mai tamasiʻi ia. Muna, ʻoku ʻikai ke manavahē koe. Mahaki koe naʻa ku aʻu mai ki Tonga ni. ʻOku ʻikai ke u loto au ke ke ʻalu, ko e kau vaivai ena ia. Hūngofua e mahaki ia kia. Hoʻi hoʻi te ngai. Tangutu. Tangutu pē mo pehē. Mani. ʻAi, hoko e meʻa ko e fakakaukau ki ai, ko e hā e. Pe kuo lava ha houa, ha houa, ko e haʻu tā. Ko au te u ʻalu kia ʻEle. ʻOku hoko e ʻaho ʻEle tā. Kapau te ke ʻave au he ʻaho ni, te u lue lalo pē ki he kolo ko kia ʻEle. Ka ko e tonga pē tangutu. Kuo tau ange meʻa lele. Ta ko e ko e hoa mo e. Ko e lele ke meʻa lele. ʻEke pē ua. Tamai ni. Ko e hoa e tamasiʻi. Tamai. Ko e tuʻu hake pē taimi ko ia. Kaumeʻa, ko e haʻu mo e taʻeteuteu. Taʻeteuteu, ko e tahi foki ia ke taha meʻa ia. Ko e ʻuhi, ʻoku fuʻu ʻapa ʻaupito au. ʻIkai ke u ʻilo ʻoku ʻi ai mo ha kāinga lotu ʻe fakataha mai ki ai. Pea ʻoku ou ongoʻi fiefia ʻaupito. Ko e kulupu ko eni ʻoku, ko e Fetuʻu ʻAho. Ko e kiʻi kulupu ʻoku ou ngāue ai. Ko e Fetuʻu ʻAho ʻo Hiva. Pea ʻoku ou fakaʻamu au ia ke maʻu ha kiʻi konga he kau haʻu ia. ʻO tafoki ki he, ʻoku ou Katolika. ʻO tafoki ki he. Ko e haʻu au ia ʻi he ko hai faifekau. Tamai, ko e kiʻi foha ʻo Tēvesi mo Sālote. Mo Sālote. Ko e tamasiʻi ena ʻoku mali ange ko. Ko e tamasiʻi ko ena. Ka naʻa nau ange ʻo ngāue he, ko e ngāue ngoue. ʻO nau ange ʻo nofo ʻoku mau fehangahangai. Ka naʻa ku kau ʻo tā, ʻi he ʻalu ki tahi. ʻI he ʻalu ko e kailasi ʻa Sālote. Muna, taaʻi mai na mei tahi. Ko e meʻa ʻoku ou taaʻi mai mei tahi. Ko e haʻu au ʻo ʻohovale. Ka ko e fuʻu lakanga mamafa mo maʻu ʻi he taha. Nanga tau moʻui māmani. Hangē ko ia ē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ke ʻilo ʻe au ia, ia, lakanga. Ia, sia. Ia. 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 Ko ʻOku ou kole fakamolemole atu. Te u tuʻu ʻo lea. ʻO fita au ʻo loto. Te ai. Ke tau ʻolunga. Ke lea. Meʻa ki hiki. Ka ʻoku ou fiefia, fiefia ki ai ʻa loto ʻo ʻEle. ʻIkai ke ʻi ai ha paʻanga te u haʻu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa lelei te u haʻu. Ko hoku sino pē. Naʻa ku lea ki he tangata. ʻAve au kia ʻEle. ʻIkai ke haʻu, ʻave au kia ʻEle, te u ʻi lalo pē ke molo foki ia ʻEle. Taimi siʻi pē ke lava tau anu. Tuʻu ai pē mo e taʻeteuteu. Taʻeteuteu kaka, taʻeteuteu, taʻeteuteu meʻa ʻe taha. ʻOku ou fakamālō, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ke ne ʻomai ʻetau moʻui. Mai ʻa e ʻaho ko eni. Fakafusi ana ko ena ʻoku kama mai, ē? ʻAi, ia au ia. Ko ʻene ʻofaʻanga foki māua mo ʻEle. ʻA siana ko ia. Ko ma faingataʻaʻia ʻa ki ai. ʻAve kimaua ki he feituʻu ʻoku ma fio ki ai. Ka ʻikai ko e mate. Ko e ʻofa atu kau. Mo Sāle mo atu kia kimoutolu. Ko e kia hai ai nei, ma. Molemole atu tangataʻeiki. Mau taʻemahino, tau siasi foki ko hoʻo meʻa pē ko ʻene ʻosi ia. Mau lava. Fakamolemole atu. Ko e kiʻi kole mei muli. Tuku pē muʻa ke fai e kiʻi fatongia. Miniti pē taha. Ko e, mou lele ke vave. Ko e fakalea ʻoku pehē ni. Ko e kiʻi tālunga ʻa Silasiʻi mo Hāloti. Pea ko e tālunga ko eni, ko e tekiteki, paʻanga 500. ʻA e fefine birthday, te u pule au, foaki ia maʻa e faifekau. Pea ko e kiʻi 500 ʻe taha, toki sio au ki ai. Tā maha kiʻi fasi. Kae fai e foʻi meʻa ia ko ia. Ifo. Teʻeki ke fai ʻeku lea. ʻOku pau pē ke, ʻoku ʻi ai e lea ia ʻo Hahake. 500 ko e setuati, ko e meʻa ko ē ʻoku ke lea mai ai, te ke toe fai mai ke te tuʻu ʻaho. Mālō. Ko ia ko e vaha ʻoku kiʻi toenga sēniti heni. Ko e taha ko eni ʻoku fiemaʻu ke fakakakato ko ē. Mālō. Fai ʻaki e ngāue ʻa e ʻEiki. Tā mafasi. Tō mai 500 ko ena. Tā afe ko ē ke aʻu ʻo 25. Tō mai e 500 ko ena ke ʻai ke afe. ʻIo, ʻoku ʻi ai ia ki Hahake. ʻOku ʻi ai, ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻi ai. Fakalata pē. Lea ia ko ʻa Lute ko eni ki he Sāpate. ʻOua te ke ō ia ke liʻaki. Mālō. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he kelekele ʻEiki ʻoku ne ʻafio. Tapu atu Matakipau. Setuata Vahi. ʻAlu mai setuata mālōlō pea mo e siasi. Tapu atu Mafu Toutuʻu. ʻIsa, faifekau ʻa e fāmili. ʻAlu mai kāinga Hahake kotoa pē. Ko tau ʻalolo he kelekele ʻo ʻEne ʻAfio. ʻO ia. Ko e ʻapi ko Falemasiva ua. Mate lailai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Setuata, fai atu pē ʻa e toe kalasi. Mālō. ʻA e aʻo fai mai ia he fitu ʻa ʻoku lahilahi kau Hahake ia. Mālō. Tau aʻu mai eni ki he tōmui e fatongia e ʻaho ni. Naʻe toe fatongia ʻe taha kae kakato e māhanga tolu e ʻaho ni. Ko e lotu ke tāpuaki ʻa e koloa ko ena e fāmili. Ko tau malumalu he ʻaho ni. Mālō. Talanoa ʻa e Saame naʻa tau fanongo ki ai. Saame 146. ʻOku hanga he 146 ʻo fakamāʻopoʻopo e toluʻi kātoanga ʻo e ʻaho ni. ʻAki pē ʻa e fiefia, ʻaki pē ʻa e fakamoʻoni ʻoku lahi ʻa Sihova, ʻaki pē ʻa e fakamoʻoni ko ʻetau fai kotoa pē eni heʻetau kei moʻui. ʻAho pē ʻetau mate, ʻikai te lava ha meʻa ia. Fai kotoa e fakafetaʻi, fai pē he kei moʻui. Ka tō tuʻu kau fai ki talanoa fakatua ko eni. ʻAki ʻeku fakamoʻoni, ko e meʻa mamahi e meʻa ko e ōmi ʻo nofo hili takai holo. ʻIkai ke te lava fakalōloa lelei. Ka lau ki he mohe, ʻikai ke te lava mākona lelei he mohe. Ka lau ki he ngāue ʻapi ko ia, hangē ʻoku te fakaʻuhila he ngāue. Neongo ʻoku ʻikai kouna kita he ʻapi ʻoku te haʻu ʻo nofo hili ai. Ka ko e ongo ia ʻoku te maʻu. Ke tonu ʻete meʻa kotoa pē ki he ʻapi ʻoku te haʻu ʻo nofo hili ai. ʻAho ni, hangē ko e fakataulama ʻoku ke fai Mafu Toutuʻu. Teʻeki ai kakato e ngāue kuo ʻosi hiki mai ʻa ʻEle ia. ʻUluaki muʻa mai ʻa Mohu. Haʻu ʻa Mohu ʻo fakalōloa. Toe ha faʻahinga fakalōloa ʻene fai mo ʻene fiefia. ʻOsi pea foaki mo e fale, teʻeki ai ke ʻosi ia. Fihaʻi touʻa eni ʻene afe mai holo. Talaange Mohu ia. ʻOsi maau e fale ko e toe ha taha ia ke ne olo ʻi luma. Pea talaange leva he touʻa ia. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu hoku tuongaʻane ia ko ē ke haʻu ʻo nofo he fale ka ta ʻalu tautau. ʻŌ ʻio, taimi ko tuongaʻane haʻu ʻe maʻu e fale. Kae toki haʻu ʻa Meta ia, ʻo toki feingaʻi ha meʻa ke ʻai tuʻu he kelekele kae hiki e fale ia ʻalu. ʻE fai ʻaki ia, ʻe fai e kiʻi feinga, pea u ʻamanaki ko e māhanga fā ʻe fai he ʻaho ni. Kātoanga tuku moʻui, ko e lotu tāpuaki ʻe 80 ʻa ʻEle, ʻaumai e koloa ko eni ʻa e fāmili ko e fale. Pea mo e kātoanga ʻa Mohu naʻe ʻikai ke fai he ʻaho ni. Ka ko e meʻa ko ʻene ʻuhoʻuha ʻene uhu pea talamai ʻe Mohu ʻe toloi ki he uike kahaʻu. Kae kehe, ko e fiefia ia ʻaho ni. Ngaahi toʻutuʻu. Kiʻi koloa naʻe haʻu mo ʻele mo mohu. ʻA e fai fiefia e meʻa kotoa pē. Teʻeki ulo e maama ia ʻoku na fiefia pē naua ke na nofo. Teʻeki taki mai e vai ia, fiefia pē naua ke na haʻu ʻo nofo hē. He ko ʻapi. Te tokoto, ʻoku te mohe. Ko e hā ha te meʻa ʻoku te fai, ko ʻapi. ʻEkelesia ʻoku ne fakalotolahiʻi e kalasi ʻa e Feituʻu ʻAho. Sio ki he moʻui fuoloa ʻoku ʻi ai ʻa ʻEle he ʻaho ni. Moʻui fuoloa ʻa ʻEle ia ko e lahi e puʻi ʻa mohu ia ʻEle. Mohu ia ʻoku tangutu ko ʻEle ʻoku ʻalofa ʻi he puʻi ʻa mohu. Kae tā ko e ʻai ha meʻa ke mou ʻita ai ka mohu. Talamai ʻe mohu, ko ʻene fakamālohisinoʻi ʻa ʻEle ke moʻui fuoloa. Fiefia au he efiafi ni. Ko ʻetau fakamoʻoni. ʻOku fika ʻuluaki e ʻOtua he meʻa kotoa. ʻI he meʻa kuo fai ʻe Meta mo Mele. Siʻi tokoni ʻoku fai he finemātuʻa fefine. ʻAho ni ko hotau ʻapi eni kuo kakato. Mou fakaafeʻi mai mo e sētuata pea mo e siasi. Mo e kalasi ʻaho ʻa e Feituʻu ʻAho. Ke tau kātoangaʻi. Mo fakafetaʻi ia. ʻA e mata meʻa tau feiva kuo tau mamata ki ai he ʻaho ni. Ke tokonaki meʻa ʻa e ʻOtua. Tau foaki e langilangi ki he ʻOtua ia. ʻEle, ʻoku mau talamonū atu. Tauange ki he ʻOtua ke ne toe ʻoatu ha ngaahi ʻaho pehē ni. ʻI hoʻo moʻui. ʻI he ko eni pea mo e kahaʻu. Talamonū atu Mafi Toʻutuʻu. Kae ʻumaʻā e fāmili kotoa pē, fakamālō atu he fita lahi. ʻAmusia moutolu mou kei mamata. Ki he fofonga hoʻomou faʻē ko e mataʻikoloa ʻa e loto. ʻE pē homau niʻihi. Mau ʻi pē ʻo kau he ui faʻē kia ʻEle. Ke fakamoʻui ʻa e fofonga ʻo ʻemau ngaahi faʻē. ʻE mau lau monū mo lau tāpuaki. ʻE mataʻikoloa. ʻOsi ʻa eni, Muna, mālō ʻaupito. Kuo tokangaʻi au he keisi. ʻO faʻa taaʻi au. ʻOku ʻilo kapau naʻe ʻikai ko ha fuʻu vaʻakau Haʻafeva naʻa ne taaʻi au, he ʻikai te u mali ki Haʻafeva. Ka koeʻuhi ko e fuʻu vaʻakau Haʻafeva, naʻa ku ʻilo pē Haʻafeva, tokotoʻanga e fuʻu vaʻakau Haʻafeva pea sai ia. ʻOfa lahi atu, ka tau tutuku he ʻaho ni. Talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē. ʻA, mou faingamālie he Maʻunga Kelesi ʻapongipongi, mou afe mai ke tau lotu. Tau toe afe mai pē hotau ʻapi ni. Ka ko e meʻa pē ko e mate ʻemau vai, ka ʻoku sai pē ʻoku lahi e ngaahi sima vai. ʻOtua Māfimafi. ʻOku mau hapai atu e koloa ko eni. Ko e ngaahi ʻelemēniti naʻe movetevete. He ko e foʻi maka. Ko e foʻi ukamea. Ko e meʻi ʻoneʻone. Ko e meʻi sima. Ko e vaʻapapa, ko e laʻikapa. Ko e koloa pē ʻoku ʻosi mo mole. Ko e koloa pē ʻoku keina ʻe he ane mo e ʻumeʻumea. Ka kuo hoko he ʻaho ni, he ngāue ʻa e tufunga, ko e ʻelemēniti haohaoa. Ko e fale ʻoku fakaʻofoʻofa. ʻE malu ai he laʻā. ʻE malu ai he ʻuha mo e angi ʻa e afā. Ka ʻoku mau momoi atu he ko e kakava mo e ivi. Naʻa ke tala he kamataʻanga te mau kai e mā he kakava homau. ʻOtua Māfimafi. Ko eni siʻi kakava kuo hokohoko mei tuʻapuleʻanga. Finemātuʻa fefine mo e poupou ki he langa fakalakalaka ʻo e nofo ko ē. Naʻe hehema holo pē he funga ʻo e fonua. ʻOmi pē ʻo nofo totongi. ʻOmi pē ʻo nofo hili. Kae moʻoni e talaloto ʻa e pēteliake. ʻOku tokonaki ʻe Sihova ʻa e meʻa lelei kotoa. Faifai ange ʻo tokonaki e kiʻi konga kelekele ni. Loto lelei kuo fai he ʻōfisi ʻo e palasi kae ʻumaʻā e kōmiti. Ke afe mai ai ʻo maʻu e kiʻi konga ko ē. ʻAho ni kuo fokotuʻu ko e fale. ʻEiki, ʻoku mau hapai atu e koloa ni. Neongo e keikeina pē ʻa e heane mo e ʻumeʻumea, ka ʻoku mau hapai atu ke ke hāʻele mai ʻo ʻafio he fale. Ke maʻu e kelesi ʻoku talanoa ki ai e folofola kuo mau fanongoa. Haleluia. Te u fakafetaʻi kia Sihova heʻeku kei moʻui. Te u tā hape ki hoku ʻOtua lolotonga ʻeku ʻi ai. Hoku laumālie, ke ke fakafetaʻi kia Sihova. Makatuʻunga ia naʻe fatu fatoa ki ai e koloa ni. Ko e makatuʻunga ʻo e fiefia. Tauange ke toloto e fiefia ko ia. ʻIlonga ʻa kinautolu te nau fou mai. Nau fou mai pē ʻi ʻapi masiva ʻo maʻu e fiefia. Ko e talaloto ia ʻoku fai he poto. Ngutu ange ha konga mā ʻoku hamu kae kiki ʻaki e melino. ʻI ha fale ʻoku fonu ʻi ha ʻumu kinamanu kae. ʻIlonga ʻa kinautolu te nau fou mai, maʻu fiefia. Foki mo e fiefia ko ia ki ha feituʻu ʻe fou ki ai. ʻO talanoa atu e fiefia ko ia, te nau fiefia. ʻIlonga ʻa kinautolu te nau nofo heni, tuku ke uho ʻaki e fiefia. ʻOku ʻikai pē ha meʻa ke tali ʻaki ha taha, tali ʻaki pē fiefia. He ko e meʻa naʻe tokanga ki ai e ʻaposetolo ki Filipai, mou fiefia ʻi he ʻEiki. Maʻu ai pē. Kau toe ai atu, mou fiefia. Sihova, maluʻi e koloa ni. Mei he vela, mei he kaihaʻa. Neongo te mau feʻao ko ia, ka ke hāʻele mai ʻo ʻafio tuʻumaʻu. ʻIa tāpuakiʻi kinautolu kotoa pē ʻoku nau ongosia ʻi hono fakamāʻopoʻopo e koloa. Manatua siʻi fofonga ʻo ʻAkimeta, kae ʻumaʻā Mele. ʻIkai ngalo siʻi Siueni kae ʻumaʻā e foto tehina hono kotoa. Tauange ke hoko honau kiʻi ʻapi ni ko ha ʻapi ʻoku mau masiva he koloa fakamāmani, ka mau tuʻumālie he koloa fakalangi. Ka ko e folofola ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki kotoa mai kimautolu kuo mau fakamoʻoni ki he ngāue lahi kuo ikuna he ʻaho ni. Mau fakamālō atu he ʻomi kelesi ko ia. Kuo ikuna e ngāueʻanga. Tauange ke langilangiʻia e ʻAfiona. ʻOua ʻEiki ke momoi homau ngataʻanga. Mau momoi kotoa atu pē ʻū meʻa ni, ʻoatu kotoa pē ia. Kei fokotuʻu ai ho taloni, pea tala ai ho fatongia. Tāpuaki fakafoʻituitui mai ʻa kimautolu he sino, ʻatamai mo e laumālie. Mau lotu ia ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Line in. Bluetooth connected.